Ulwe. Ulwe. Yiphi energy no? But it's fine. Design yami sauce. I'm starting to play i-track zam zale EP yam isandophuma, which is ngu-4 ilokishi by umxabelo omkhulu, umfana kaMasango, umxhaphazi welokishi. Ndim lowo, umqwathi uDabiso. Nakanjani singayiqala? Hayibo ghosti, hayibo ghosti, hayibo ghosti, hayibo ghosti. Yimathomi, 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 hayibo thomi. Yimathomi, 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 hayibo thomi. Uthena uringa ngathi ngicenge wena thomi. Kuthena uringa ngathi ngicenge wena thomi. Hayibo ghosti, hayibo ghosti, hayibo ghosti. Yimathomi, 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 hayibo thomi. I'm on the highest level when unikeza. I'm on the highest level when unikeza. I'm on the highest level when unikeza. Yimathomi. Highest level when unikeza. Yimathomi, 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 hayibo thomi. I'm on the highest level when unikeza. Got no competition indibetha kwasan. Him who used to rap but wayeka man ubra and turn into one of my monthly listeners. Yazi xa inguchiphi ungathi andiphuma ikomini. Senes xa undibone emoli ngathi andiphuma iteksini. Chiphu ndimqale phantsi ndiyomqhina kwikepus. Took an early, no one had my back, ndikhale esipilini. Drop a hit now imessage yaziphele efowunini. She say she can't wait ukuba sivele ne-TV. She's not even worth it, so ndimshiye kusini. Dropped upon a part, them still asking please. Most of them still don't believe it was me. Huh. Ndiyikhombe blue kodwa ndiyibambe Wallasdene. Huh. Also got listeners nase-side B. Huh. Once indrop ihit umntu umva ngothi iphinde. When I get the bag nam ndiyiphindaphinde. Live a tasteful life, haters sibone mlibe. Swag izazaziyeke 'cause they wouldn't believe it. Tryna get this bag ndikuxelela ngezaka ayithethe yobafithi ipokotho singenamandla. Ndikwekubala irands ndizibona ndibala ipounds in Dubai, in burbs ndihlale nama-Arab on the highest level sike siflaye lapha. Ayibo Tom, them who asking ghost wenza njani? The way isisiphiwo ndayinikwa ngabaphansi naxa ndiyibetha ayingathanga ngicela amanzi. Doing it effortlessly noba sendiyibhala. If unengxaki buda hambovula ityala. Tell them to arrest ughost, he might be the problem. Dallas Packers rapper mna kwasoloko ndiphaka. Nyuka ne-monthly listeners zam ukunencasa. Uthi uphethe ikasi mna ndifuna uphatha iKapa. It's already on the map so ndizawufaka ixofimba. Yimathomi, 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 hayibo thomi. Yimathomi, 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 hayibo thomi. Kutheni uringa ngathi ngcenge wena thomi? Kutheni uringa ngathi ngcenge wena thomi? Yimathomi, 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 hayibo thomi. The next song is dedicated to umphakathi weKaslam, which is ngu-for ilokish. Yabo ihamba kanje. Hero just do it for ilokish. Hero just do it for umphakathi. Hero just do it for ilokish. Hero just do it for umphakathi. Hero just do it for ilokish. Hero just do it for umphakathi. Hero just do it for ilokish. Hero just do it for umphakathi. Hero just do it for ilokish. Hero just do it for umphakathi. Hero just do it for ilokish. Hero just do it for umphakathi. Hero just do it for ilokish. Hero just do it for umphakathi. Hero just do it for ilokish. Hero just do it for umphakathi. Hero just do it for ilokish. Hero just do it for umphakathi. Hero just do it for ilokish. Hero just do it for umphakathi. Naseloki kasi mina feel like I'm a tourist. Le picture le ngoma ndiyiperforma ngeSpanish. Uthi uthanda umculo wami ugcine ndamculisa. Xabeliwe beat umxhaphazi welokish. Kule phezu kwebeat nathi ndihamba ngamasokisi. Ngophana nezol and I feel like I'm a police. Shafu kule game and ndimophethe sauce. I saw my neck kubantu qhoqhoqho. Ngamasela khula on a picture ngicela ifoto. Khupha kwami i-ops zami azivala umlomo. Khupha kwami i-ops zami azivala umlomo. Ngumxabelo omkhulu. Fana kaMasango bendicela nimkhuze. Boy just arrive but ufika seyisusa. Enemy yebeat 'cause she seyisithupha. Ngena ngene ghost afika ngothuka. Khula boss igcwele but can I be juice? Ilokishi. Had just do it for umphakathi. Had just do it for ilokishi. Had just do it for umphakathi. Had just do it for ilokishi. Had just do it for umphakathi. Had just do it for ilokishi. Had just do it for umphakathi. Had just do it for ilokishi. Had just do it for umphakathi. Had just do it for ilokishi. Had just do it for umphakathi. Had just do it for ilokishi. Had just do it for umphakathi. Had just do it for ilokishi. Yeah. I'm going to play the last one. Yabo. Which is the engine yetekisi. Yabo. Yeah. I've been running shit, huh? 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 I've been running shit when usengumntana. I've been running shit when usengumntana. I've been running shit, huh? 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 I've been running shit when usengumntana. Lot of niggas they be speaking but abenzi kwanto. Every time I drop ukuba kwi-artist evukayo. Call me Dr. Kela, ndinomculo ophilisayo. Yazi kwela Kapa ayingathanga kusayophandwa. Veki na veki, weekend inkulu ke ngudladla. Sina phezu kwesitina 'cause itafile ibe mnyama. Uthi uyanthanda kwaye uthanda nesavana phambene. Moving like inzini yeteksi ekasokona ndumile. Nandaba yakhora zonke ipokotho zijimile. Shit, I wasn't up nontombi ufika ndlala usete. Urusibona shata, I'm like nontombi uzenenye. Bite him on my flows but abathe batyebe. Ekasi bangegaweni meeting nothing ngehembe. Every time I drop I know abzama uzimamele. From AMZ to PMZ lo mculo ndiwumele. Umfana kaMasango is doing the most and ikumele. Le game unangenqala ngento still bathi ndithwele. Betha ngenqele ora 'cause mna nama ndithanda ukhepha. Ndadrop uphana pha but ngumlilo wamaphepha. Ngoba shange feature isostina menza izitena. Lot of switching locations because ikhalumeza. Istovu siki siki silo mntana uphethe ubhena. We met a parking lot la mina nontombi uxakile. She said she's an introvert, so phet my cam uxakile. Ngafuna imbiza uPop the Builder but lo mntana usakhile. Umjithu ushange feature I wonder uyalazi ixabiso. Ungimele ikhaya, ngimele ikasi lam, ndingimele ilokishi. I've been running shit, ilokishi. I've been running shit, huh? I've been running shit, huh? I've been running shit, huh? I've been running shit when usengumntana. Lot of niggas they be speaking but abenzi kwanto. Every time I drop ukuba kwi-artist evukayo. Call me Dr. Kela, ndinomculo ophilisayo. Yazi kwela Kapa ayingathanga kusayophandwa. Veki na veki, weekend inkulu ke ngudladla. Sina phezu kwestina 'cause itafile ibe mnyama. Uthi uyanthanda kwaye uthanda nesavana. Amen. Uphambene, uphambene lo mntana uphambene, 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 uphambene lo mntana uphambene. Abulela man, abulela, abulela. Time for the day. Go by the name umfana kaMasango, mxabelo omkhulu, umxhaphazi welokishi. Ikwandim nalowo representing ikasi lam. Aharini mabhuti. Ndiyabulela man, yabo. Go by the name umfana kaMasango kwakhona. I've just dropped an EP which is ngo4 ilokishi. Aba bendinivisa isource that I come with kla EP, yabo. But when if ufuna isource woza kithi ilapha ekasi. Nakanjani?